Hello, Chin Community Victoria Health and Wellbeing hminin nan kutnem kan lo kai. Ka hmin cu Sui Nei Par a si. Himi video sungah thisen thlum phun khat le phun hnih natnak thu simfiangnak kan nei ding. A hmaisa bik ah thisen thlum natnak ih kan theih ṭulmi pawl cu rawl kan ei kan inmi pawl kan pum in a rial ih cithlum glucose ah an cang. Cule kan taksa thisen sung ih cithlum level cu insulin timi in a rak control a si. Minung hriselmi cun insulin hi kan la pancreas in a rak tuahsuak. Kan thisen sungah cithlum a tam tuk tikah kan zun khal a thlum. Cutikah zunthlum tin tla kawh a si. Thisen thlum nat phunkhatnak a rak suak dan cu kan taksa sung ih la in insulin malte lo le zianghman a tuahsuak thei lo ih kan thisen ih ummi cithlum level cu a sang vivo. Cumi cu thisen thlum nat phunkhatnak a si. Thisen thlum nat phunkhatnak hi zo pawl in an ngah awl cuang ti sile cu kum 40 hnak ih mal in an nei. A hleice in kum no deuh pawl in an nei tlangpi. Cule na sungkua ah thisen thlum nat phunkhatnak a neitu an um asile na ngah awl cuang ding. Hrisel lo le thau nat tuk ruang ih suakmi natnak a si lo. Thisen thlum phunkhatnak le phunhnihnak ziangtin kan nei ti kan thei theinak cu kan tihalnak a luar, nidang hnakin zunthawh a tam, a hleice in zan ah kan um menmen khalle kan cau. Rin lopi in kan taksa rihnak a tlak. Kan hma pawl an dam har. Mipa le nunau zahmawh thak natnak an nei leuhleuh. Cule mit a rau. Thisen thlum natnak phunkhatnak tuamhlawm awk dan cu insulin si dawt le thisen thlum natnak hrang si ei ding an lo timi pawl na sibawite ih an lo sim dan le an lo zirh dan vekin rak ei in rak dawt aw. Himi natnak ka nei ti na theih tikah tuanten tuamhlawm awk dan rak ngaihtuah cih aw. Damter theih lomi natnak a si ruangah a dang damlonak pawl na ngah vivo lonak dingah na thisen thlum level kha normal dingin rak kilkhawi aw. Thisen thlum natnak zohthiam pawl in insulin dawt dan an lo zirh ding ih na tuah ṭulmi le na theih ṭulmi pawl an lo sim ding a si. Thisen thlum nat phunhnihnak a rak suak dan cu kan la in insulin a tuahsuak tam tawk lo, asilole insulin a suakmi pawl in ṭhaten hna an ṭuan thei lo, cutikah kan thisen sung ih ummi cithlum cu zaran ai in a sang tuk, cucu thisen thlum phunhnihnak a si. Thisen thlum natnak phunhnih hi zo pawl in an ngah awl cuang ti sile cu kum 40 tlun le thau tuk ruang ih suak theimi natnak a si. Cite, a thlum tukmi le a rim tukmi rawl einak, taksa cangvaih tam lo, thisen sang nei cia pawl, lunglam natnak neitu pawl, naupa lai ih thisen thlum rak neimi pawl, taksa rit tuk, a hleice in pum hrawng ih thau nei tam tuk pawl, kuak fawpmi, taksa ih thausia nei tam tuk pawl in an ngah awl cuang a si. Thisen thlum nat phunhnihnak cu ngah lo dingin kham awk theih dan a um a si. Thisen thlum phunhnihnak tuamhlawm awk dan cu a hriselmi pum ruang, healthy body weight, nei tum aw. Punghman ten taksa cangvaihnak exercise rak tuah aw. Rawl a hriselmi ei aw. Thisen thlum si, insulin si dawt ding an lo timi pawl rak ei in rak dawt aw. Kum khat ah voikhat tal mit le ke specialist rak tong aw. Kuak fawp lo zuam aw. Na thisen thlum level punghman ten rak check aw. Na thisen thlum level a niam tuk asile a thar in vun check sal aw. A niam tuk tikah kan thlanti a suak, taksa a ṭhia, lu a zing, ril a rawng, fiangten thu kan ruat thei lo, ticuaci in kan um. Ceihnatnak kan nei thei. Thisen thlum level niam tukmi kilkhawi lohli a si lo ahcun ziang thei lo ih um tiang a suak thei a si. Na thisen thlum a mal tuk tikah tuah dingmi pawl cu nangmah te na tuah thei le a thlummi orange juice ti vek in aw, lole khuaitezu, jelly beans ti vek tla ei aw. Na thisen thlum level kha minit 15 hnu le check sal aw. Na thisen thlum a mal tuk ih zianghman na ei na in thei lo asile na kiangkap ih ummi na sungkua, na rualpi, a lo kilkhawitu pawl in glucagon kit hman dan an thiam asile anmah in an lo dawt ding. Cule emergency medical treatment an lo contact sak cih a ṭul. Glucagon kit na neih lo asile emergency rak contact aw. Na thisen thlum a sang tuk tikah a thar in vun check sal aw, a sang tuk tikah fiangten thu kan ruat thei lo ti cuaci in kan um. Kan luak a suak, kan cau tuk. Ceinatnak le ziang thei lo ih um tiang a suak thei a si. Ketoacidosis an timi cu kan thisen sungih cithlum a sang tuk tikah ngah theimi a si. Kan harhdamnak hrangah ṭihnung zetmi damlonak a suaktertu a si ruangah theihbet na duh asile na sibawi hnenah himi thu ṭha ten rak sut bet aw. Na sibawi tein na thisen thlum target range an lo sim ding. Thisen thlum natnak a nei lomi pawl ih an thisen thlum level cu 4 ihsin 7.8 millimole per litre a si. A tlangpi thu in rawl an ei hlan le an it hlanah an check ṭheu. Cule rak record awla sibawi te na tong tikah an hnenah rak sim aw. Thisen thlum natnak thawn pehparmi thusuhnak le bawmṭulmi na neih a si ahcun na sibawi te a rang thei bik in rak tong aw. Kan lungawi.